Grabber ni boss. Pabili nito boss. Hindi na metallic black sa atin. Sobrang kinis. Grab bar saka brake arm or sa tawag doon brake lever. Yan. Pwede mong panalaminan. Back to back yan syempre. Ito yung lever ni Bossy. All good syempre. Glossy matte lock. Niya kasi sasali siya sa show. So, gusto magpa-repaint yan, PM lang po. Let's go. Naka-skim coat.